Assalamualaikum dulur, selamat pagi semuanya, salam sehat semuanya. Sudah lama kita nggak mancing, hampir 2 bulan lebih. Kita cari rezeki lagi. Semoga kita banyak hasil dan banyak sensasinya. Tonton terus keseruan kita. Lanjut. Kita menuju ketek. Teman-teman udah di sana. Ini, Pak. Ya, bikin konten. Tidak. Mari, Pak. Bang. Evan. Laju, laju. Gas, gas. Pemain baru. Mana, Lur? Siap, Lur. Yang bocah, Lur, yo. Kita coba sini, Lur. Siapa tahu ada rezeki. Kita menepi, menepi. Semoga airnya bagus. Dan hasil yang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Udah berapa bulan kita mancing? Lama sudah. Lamanya libur. Saking sibuk. 2 bulan lebih. Kau ya, Irman. Kulik 3 minggu. Kak apa? 5 tahun. Ngajak perang dia. Pakai lap, apa? Licin. Apanya? Cacing ini. Licin. Tisu apa lap, anu. Jadi kak apa aku yang megang ni lagi belum? Iya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Minta pasang kayak apa, apa? Tahu itu, ngomong wong. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa tahu ada rezeki, ya Allah. Biarlah, ingat dulu. Masih panjang waktu kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapo kayu kau pancing? Kalau apa-apa mancing kayu, Tommy juga ini. Penerus Tommy. Try. Bismillah, bismillah. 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 Santai-santai aku. Kok lu kan? ah, seleber. Woi, lapan, cara ekor. Lumayan juga buat belok. Nah, itulah aku kemarin, sikok. Ini. Udang sikok kecil. Oh. Masya Allah. Nak pindah baru. Baru, memang ian dia tak? Nyangkut, nyangkut. Nyangkut yang mana, Kak? Kalau satang itu, Kak. Kalau satang, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Umpan yang tadi lah masih pacak? Apa ganti? Oh. Sini harusnya. Hah? Sini harus. Oh, ke sana ya? Sini. Kalau pinggir ya tidak apa-apa, tenang dia. Kemana, Kak? Pinggir deh. Situ tak apa-apa. Oh, situ. Kalau kamu lemak, kamu pinggir. Ke pinggir deh. Netral kau pinggir. Aja kiri kanan. Tidak netral, Kak, ini yang Kalau laga laut ini kan. Bismillahirrahmanirrahim. Gas. Udah, akal catnya. Lah, kering pula dia. Kering ganti kan? Cacing ini, cacing asap. Wadah itu. Lempar be. Canggih. Mana ya andoinya? Kalau digigit. Masih. Pak yang tidur lu. Hah? Belah. Kurang tali. Tadi ni. Ah, tu tali. Nyambung. Kering dia, oke. Apa, ya? Ya. Hop. Hah? Iya. Pindah dulu kita. Nak ngerujak, ada rujak. Rujak wong rumah. Mana ini tali, tali? Mano, men? Aduh. Nih. Nyangkut. Ai, beletan dengan siapa, Kak? Ngemil, oi, ngemil. BB2 dia. B2. Sabar, Lur. Oh, banyak minum, sakit pinggang. Oke, gas, tambah dua tu orang, gas. Toraja, Toraja. Wah, numpang tiduk di sini ruponyo. Woi, mancing. Itu sibuk video callan dengan anak. Papa udah dapat belum? Aku anu lempar uli. Dah, kena-kena lali, iya. Lupa aku bawa gelasan tadi. Gunting ada, ngapa nak gelasan? Udah di pangkal gunting tu, gila. Pakai sangkutan tu lah salah kau, nah. Ngajar kita. Ada, Lik. Weh, satang itu, satang itu. Wah, jadi lauk, lepas boncos aku hari ini. Oh. Kayaknya sudah mulai menarik nih. Asik. Wah, Kak Alfa setrek juga. Iyo. Pas boncos kito, guys. Ri, kito mak mano, Ri, Bang? Ri, jangan, Ri, kali. Ini ikan tadi. Iyo, makanya bukan ikan ini. Iyo, kan? Cak ini nian. Emang siapa lah ini nyangkut di aku? Tali-tali kamu. Wih. Wow. Masya Allah, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Tahu katonyo tadi nak cicip, wih. Alhamdulillah, gila. Oh, mano, Lur? Mantap, wah. Mantap. Lagi gas lagi, eh? Masya Allah, Masya Allah. Apo cerito sebelah tu? Apo cerito, Om? Sebelah aku dapat. Oi. Iya, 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 iya. Nah, lepas nian. Lah, aku omong ke kau jangan lamo-lamo naik. Oh. Lah naik baru ngomong. Emang yang itu model kayak Elpa. Hah? Ada yang kena, Li? Wah, bebek kedua. Nah, bebek satu. Pancing siapa yang kena? Pancing aku. Nah. Ya, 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 ya. Wah, jangan ke muka lu. Jangan ke muka. Mantap, Jos. Bagaimana, Wari? Mantap. Lur. Alhamdulillah. Aku dah belok-belok. Pindah posisi ni saya. Aku dah belok-belok. Kaget digeradak iyo. Pindah posisi. Sabar, Lur. Ujian kau, Lur. Iya, oke. Siap, siap, siap.